Оҕолорбут, төрөппүттэр, учууталлар бастаан турантан бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, эмиэ даҕаны хомолтолоох күнүнэн бу бүгүҥҥү киэһэнэн бу бүгүн биһиэхэ Хатырык оскуолатын тоҕус оҕо олох диэн хаартыгар үктэнэн эрэр. Онон мин бу бүгүн кинилэргэ ону туоһулуур аттестат туттарыым иннинэ онтон баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Ол курдук онтон кырдьык эһиги аҕыйах хонуктааҕыта тиһэх чуорааны туораар тиһэх чуорааны тыатан тураммыт экзамендэргитигэр ситиһиини баҕарбыппыт. Онтуйгутун онтун толороҥҥут бүгүн ситии-хоту аттестатын ылыаххыт уонна онтон олох киэҥ аартыгар ити эһиэхэ путевкаҕыт буолар. Онон онтон бу маны ылан бараҥҥыт иһиги онтон суолгут киэҥ, араас хайысха барыта күүтэр. Онон онтон эһиги онтон биир хайысханы талаҥҥыт бэйэҕит сөбүлээн талан ылбыт үөрэххитигэр киирэҥҥит ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрэн идэ ылаҥҥыт туһалаах нэһилиэккэ эрэ буолбакка улууска, республикаҕа, дойдубутугар, Россияҕа туһа дьоно буолуохпут диэн бигэ эрэнэбит. Даҕаны бу 11 сыл иһиэхэ түргэнник ааста улур, ол гынан онтон бу бүтэһик 11 кылааскыт үрдүөр буолуохтаах бу эгиэ бириэмэтигэр экзаменнар бириэмэлэрэ наһаа утааннык ааһааччы, онон анаан көрдөххүнэ, кэнники анаан көрдөххүнэ, онтон бу барыта олох түргэнник ааспыт курдук буолуоҕа. Онон олох түргэн баайдык ааһар, онон түргэн уостук сып-сап билиҥҥи олоххо бэлэмнээх дьоннор бэйэҕит суолгутун тутаҥҥыт иннин хоту баран иһин диэн туохтан да толлубакка иннин диэки баран иһин диэн этэбин. Онон этиэм этэ кырдьык биһиги түөрт кыргыттарбыт, биэс уолаттарбыт бу тутуспутунан 11 кылааһа ситиһиилээхтик түмүктээтибит. Уоннантан баҕарыам этэ оттон бу маннык курдук бары сиэттиспитинэн илии тутуһаҥҥыт бииргэ сылдьын, бэйэ-бэйэҕитигэр көмөлөһүн, олох диэн араас буолар, үрдүк дабайыылар да бааллар, түһүүлэр да бааллар, ол бириэмэҕэ бэйэ-бэйэҕитин поддержкалааҥҥыт күүс-көмө буолуом диэн этэбин. Сөп, уонна онтон туох диэхпин баҕарабын, кырдьык бу 11 сыл одноклассник диэн уже эһиэхэттэн ханна да түспэт, сүппэт. Бу барыта эһиэхэ уже олоххутугар баар. Онон онтон бэйэ-бэйэҕитин убаастаһын, бэйэҕитин бэйэҕитин кытта билсин, кэпсэтин уонна онтон эппитим курдук бииргэ буолун. Үөрүүлээх күнүнэн оттон бүгүҥҥү выпускниктарбытыгар ситии-хотуу аттестатын туттарарбын көҥүллээн. Ситии-хотуу аттестатын туттарарбын көҥүллээн Макаров Александр Андреевич. Ситии-хотуу аттестатын туттарарбын көҥүллээн Окулуков Петр Николаевичка. Ситии-хотуу аттестатын туттарарбын көҥүллээн Ашевков Митил Петровичка. Садрин Руслан Алексеевичка. Ситии хотуой тыстаатын туттарабын көҥүллээн Степанова Туяра Петровна. Тыстаатын туттарабын көҥүллээн Собакин Альберт Васильевичка. Быйылгы выпускниктарбытыгар оттон хаһан да буолбатах туох ол курдук онтон үс претенденнээх гынан барантон биир претендеммыт быһаарылына, иккис претенденнэрбит пока быһаарылла иликтэр. Онон бу бүгүн быһаарыллыбыт претендеммытыгар аттестат с отличием туттарыллар Ермолаева Лейла Мирославовна. Күҥҥэ онтон биһи аттестаттарбыт өссө онтон Пока биллиликтер. Ыларын ыллылар, гынан баран сатыычы буолар дуу, или простой буолар дуу, онон бүгүн ингер аттестаты туттарабыт. Тимофеева Эйина Павловна. Ершова Александра Каяловна. Похвальная грамота за особые успехи в изучении отдельных предметов. Бу маны туттарыппын баҕарабын бииргэ выпускниковтар Ермолаева Лейлаға. За особые успехи в изучении учебного предмета русского языка, алгебры и Маннык же грамотаны туттараргын көҥүллээн Ершова Александраға. Степанова Туяраға. Тимофеева Аинаға. Макаров Александрга. Биһиги оскуолабытыгар психолого-педагогическай класс үлэлээбитэ. Ол онон онтон бүтэрбүттэрин туһунан биһиги свидетельствоны туттарыахпытын баҕарабыт. Бу манна онто туттарарбын көҥүлээн Шадрин Руслан Алексеевичка. Туттарарбын көҥүллээн Ошепков Мичил Петровичка. Свидетельствоны туттарарбын көҥүллээн Тимофеева Инна Павловна. Свидетельствоны туттарарбын көҥүллээн Макаров Александр Андреевичка. Баргытыгар баҕарыам этэ доруобуйаны, доруобуйаҕытын харыстыы сылдьан, уонна баҕарыам этэ оттон ханна да ыһыктаргыт, ханна да уолларгыт эһиги Максим Кириллович Аммосов дойдутааһын дьаргытан умнуохтааххыт, кини аатын үрдүктүк тутуохтааххыт уонна инникитин хоту бара турун диэн баҕа санаам этим. Үөрүүлээх күммүтүнэн ровно бүгүн бүтэрэн эрэр үөрэнээччилэр бүтэһик оскуоланы уже улахан дьон буолан боруогун атылаан таҕыстыгыт. Аны билигин эһиэхэ арыллар улахан киэҥ суолга. Ким ханна барарын, ким хайдах талан идэҕитин талааҕытый итинтигитин уже бартын бэйэҕит быһаарар дьоннор буолаҕыт. Онон үчүгэй баайытык эдэр сааскытын атаарын, студент олоҕун билин, уонна улахан суолга бэлэмнээх дьоннору таһаардыбыт диэн эрэнэбит. Онон биһиги икки выпуск, үс выпускниктаахпыт, онтон икки выпускник кэлэн олорор. Манна бүөттүн олорбут бу аҕыйах оҕустука буоларбыт бары ситиһиилээхтик бүтэрдилэр оҕолорбут. Түөрт биэс сылга үөрэнэллэр, онон биирдиилээн билигин аттестаттарын туттарарбар 18 июня выдан аттестат следующим учащимся. Федоровой Елизавете Константиновне. Спортсмен Чапалов Милай Николаевич. Белолюбская Виктория Егоровна. Тарабыт? Оруна 30 сыланнара түтүгэр буган ас мен оскуоланы мен бүтэрбитейиппинсе. Урут били саҕана 17, 18, 19 дьылларга банкеттир этим. Ону били санаатахпына оруна 30 сыланнара түтүгэр мен эмиэ банкеттуу олорбут Төрөппүттэр, күндүгэрдиттэр уонна бүгүҥҥү күн куттаахтара диэн хаһы. Барытын бу үүммүт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Уну таһамай долгутуулаах бу оҕолорго. Төрөппүттэргэ эмиэ буолуохтаах. Оҕолорго буланан баҕарым этэ бары үөрэхпитигэр үөрэххэ киирэн, үлэһит буолан, онно бу курдук наар үөрэ-көтө сылдьыын, бэһиҥҥэ кыргыттар бааллара эбит. Уолаттарга эмиэ. Онно бу курдук наар бииргэ буолуҥ диэн бэйэ-бэйэҕитин умнумаҥ, сүтэрсимэҥ, куруук доҕордоох буолуҥ, эйэлээх буолуҥ. Так, аттестат туттарыллар Лугинов Александр Васильевичка. Аттестат туттарыллар Аммосов Прокопий Николаевичка. Аттестат туттарыллар Эверстова Айнура Петровнаҕа. Барыгытын бу үтүө киэһэнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Оттон оҕолорго даҕаны, төрөппүттэргэ даҕаны биир үтүө олохпутугар умнуллубат кэрэ күн буолар. Оҕолорго биллэн турар үөрүүлээх тоҕо диэтэххэ кинилэр оскуоланы бүтэрэн, баарбыттарын хоту дьэ олох киэҥ аартыгар үктэнэн айанныыллар. Төрөппүттэргэ эмиэ биир улахан үөрүү оҕону улаатыннаран, төрөтөн улаатыннаран, иитэн-такайан эмиэ олоххо атаарааһын диэн. Мин бэйэм оттон нуучча тылын уонна литературатын биэрэбин, ол иһин былаанытын араас нравственнай игин вопростарга оҕолорбутун кытта куруутун кэпсэтэбит. Это сочинение доҕуруйарга наар араас инник темалар кэлэллэр. Что такое счастье, что такое добро, безответственность, патриотизм игин диэн вопростар ол иһин оҕолор оҕолору биһиги оскуолаҕа итинник араас вопростарга толкуйдуурга, рассуждайдыырга үөрэтэбит. Инньэ гынан мин оттон оҕолорбор эрэнэбин, бу оҕолор араас олох араас өттүн толкуйдуу, ырыта үөрэммит оҕолор дии саныыбын. Оттон бэйэлэрин саастарынан, конечно, билигин оттон опыттара пока суох, просто чисто билииннэн теоретически диэбиккэ дылы дии. Так, оннуттан Мин бу кылааһы алтыс кылаастан ылбытым. Уонна оттон икки уол, икки кыыс игин буолан үөрэммиттэрэ. Бэһис бастакы кылааска алтыа тилэри эмиэ оттон баран игиннээн бу 11 кылааһы быйыл үс оҕо бүтэрэр бүтэрдэ. Оннуттан этиэхпин баҕарабын эмиэ бу сыллар тухары төрөппүттэр наһаа үчүгэйдик көмөлөһөн, барытыгар бары активнайдык кыттан, туох баар мероприятие буоллун, араас кафе тэрийээһинэ буоллун, да пробный игиэлэр гиннэр буоллун, чисто бары стопроцентно кыттаннар биһиги буоттан эмиэ биир активнай кылаас буолан үлэлээн үөрэнэн кэллибит. Миламмыт биһиэнэ эппиккэ курдук красавчик. Красавчигын ааһан Миламмыт биһиэнэ лучший спортсмен диэн номинация кыайыылааҕа буолар. Лизабыт биһиэнэ лучший филолог диэн номинация кыайыылааҕа буолар. Эмиэ араас олимпиадаларга призовой миэстэлэрдээх, сочинение конкурстарыгар призовой миэстэлэрдээх. Милан буланы хас эмэ сылы быһа улуус игин конкурстарыгар, республика конкурстар араас конкурска барытыгар активно баҕайы наһаа үчүгэйдик кыттан кэллим. Оттон мин бу биллэн турар киһи маннык күннэргэ этиэн баҕарара наһаа элбэх. Но ол да буоллар оттон ылгатаммын ити баҕа санаабын эттим. Онуттан төрөппүттэрбэр бэйэм кыра бэлэхпин туттарыахпын баҕарабын. Мин оҕолорбун бэһис кылааска ылбытым. Наһаа үчүгэй оҕолор кэлбиттэрэ. Онтон отуттан наһаа үчүгдүк көрөн, олор бүөбэйдээн, таптаан, хаһан да улаханнык мөхпөккө, этэҥҥэ 11 кылааспытын бүтэрдибит. Экзаменнарбытын наһаа үчүгдүк туттардыбыт. Өссө кыргыттардаах этибит, түөрт кыыс баар этэ. Онтон кэлбиттэрэ, барбыттара да диэххэ сөп. Кэлээччилэр, барааччылар да бааллар. Онон тохсус класс кэнниттэн кыыспыт гимназияҕа киирэннэр олох үчүгэйдик ЕГЭ туттаран бүтэрдилэр, бүтэрэн ыллар үөрэхтэрин. Онуттан бэйэм оҕолорбор өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Атын ким туттабын бэйэм оҕолорбунаан наһаа үчүгэй майгылаах, туох да куһаҕан дьаллыга суох оҕолор. Үчүгэй үөрэниэхтэрэ диибин, үөрдүөхтэрэ, куруук төрөппүттэрин эмиэ үөрдүннэр. Төрөппүттэрбэр эмиэ наһаа улахан махталбын тиэрдэбин, күүс-көмө буолан. Онно мин оҕолорум наһаа сэмэй баҕайылар бэйэлэрэ. Бүгүн уонна бу оҕолорбор бэйэм сэмэй подарокпын туттарыахпын баҕарабын. Күндү доҕоттор, бүгүн кырдьыга даҕаны ураты ураты кэрэ, эмиэ даҕаны долгутуулаах, эмиэ даҕаны хомолтолоох күн. Сэттэ сыл анараа өттүгэр ылбыт оҕолорбун дьэ киэҥ олоххо көтүтэбит. Күн оҕолорбор булаҕына тиһэх чуорааҥҥа бэйэм этэрбин барытын эппитим, баҕа санаабын барытын эппитим. Ол гынан баран манна мин туохтаан этэр эбит буоллахпына мин бэһээҕэ эһиги аттестаккытын туттар оҥорор кэммэр бу илиибинэн биир даҕаны үс сыананы туруорбатым. Ура! Ол эбэтэр бары бу орто оскуоланы 4-5 сыанаҕа бүтэрдилэр уонна инникитин өссө эрэнэ долгуйа өссө сонуннары күүтэбит. Самое главное, мин билиги эһиги билиҥҥи сыалгыт-соруккут үөрэххэ сөбүлүүр идэҕитигэр наһаа үчүгэйдик киирэргитигэр. Онтон дальше баҕаран барыахпыт өссө. Онтон бүгүн булаана мин махтал истиҥ тылларын бу сэттэ сылы быһа бииргэ өйөнсөн, үлэлээн Оҕолорбут туһугар бииргэ буолбут төрөппүттэрбэр аныахпын баҕарабын. Мин төрөппүттэрим бары төрөппүт курдук бары наһаа кырасыабайдар, эдэрдэр, оҕолорун туһугар наһаа көмөлөһөр буоланнар биһиги бүгүн бу ситиһиини ситистик дии саныыбын. Кырдьыга даҕаны бу сэттэ сылы быһа биһиги төрөппүттэр WhatsApp группаларыгар биирдэ даҕаны кыҥкый саҥа иһиллибэтэ, ким да кимиэхэ даҕаны улаханнык хом санаабата, бары тэҥҥэ оҕолор тустарыгар диэн үлэлээн-хамсаан кэллэбит. Онон эһиэхэ мин наһаа күүскэ олус долгуйан тураммын махтанабын. Уонна бэйэм эһиэхэ анааммын кыра бэлэхтэрбин уунуохпун баҕарабын. Бу барыта оттон дьиэ кэргэҥҥэ дьолу Степановтарба. Эмиэ Барыбыт эбээбит, вот именно. Все. Василийга уонна Самое эмиэ наадыйар элбэхтик аасыбыт дьоннорбор Андрей Виза Мочаровтарга. Бу бары туох бар конкурстарга уонна бу бу Оҕолорбутугар анаан альбомнары оҥорон таһаардыбыт. Ону туттарар бас аан бастаан төрөөбүт оскуолабытыгар Павел Петрович аха туттарабыт көҕүлээ. Петя! Лейло! Саша, бар! Алина, вы! Ой! Туяру! Бу кыргыттар миэхэ технология занятиетыгар сүүрэн кэлэ турар. Туох баар олимпиадаҕа кылаас буолар миэхэ. Кэлин манна наһаа элбэх ситиһиилээх кыргыттар. Наһаа бэлэхтэр буоллулар. Төрдүс кылааска үөрэтэммин, кылаас салайааччытынан, учууталынан бу Екатерина Спартаковнаҕа туттартаабытым. Сөп, онон бу саамай бүтэһик ааспыт кэмигэр турабын, ааспыт кэмигэр дэлээбитим. Саамай бу үлэм үлэлээбит сылларым саамай бүтэһик выпустарым. Сөп, онон киһи сааһырдаҕын аайы, конечно, миэстэтин булан, ханна эрэ баран сөп буолуо диэн ровно бу кылааһы бүтэрэн бараммын, уоппустан сынньалаҥы буолбакка, кыра чааһынаммын эдэр учууталларга ырааһы биэрдим. Онон саамай-саамай оҕолорбор, кыраларбар, чыычаахтарбар баҕарыам этэ бу эһиги бүгүн саамай биир улахан документ ылбыккытынан. Бу документ эһиги үһүс буолар. Аан бастаан свидетельство о рождении ити бастакы иһэн билбэккит да. Онтон иккис документ эһиэнэ ханныгый тут паспорт. Буо. Ити саамай улахан документ. Онтон бу эмиэ саамай биир улахан документ ыллыбыт. Ити аттестаппыт да. Сөп она ити аттестаккыт киһи көрөн үөрэр аттестаттара. Киһи манна тааска ууран көрө сылдьыахха Онон эһиги балыстаргытыгар, бырааттаргытыгар холобур буоллугут. Сөп? Уонна куруук эһигини бу курдук, бу кылаас курдук эмиэ бары кыһаллан үөрэниэхтэрэ, эһиги аймахтаргыт да буоллун, оскуола оҕолоро эмиэ билигин ааспыкка истибиттэрин курдук сөхтүлэр, махтаннылар уонна куруук эһиги курдук буола сатыахтара дии диэн эрэнэбин. Төрөппүттэр, оҕолор, учууталлар саамай долгутуулаах күн бүгүн онтон оҕолорго саамай долгуйан оскуоланы бүтэрэн оҕо саастан арахсар кэмҥит кэллэ. Уже ситии-хотуу аттестатын ыллыгыт, ол аата эһиги уже улахан дьон буоллугут. Уже улахан дьон. Биһини кытта тэҥҥэ үктэнэн улахан дьон буоллугут. Онтон эһиги ханна да сырыттаргыт хаһан даҕаны биһигини саныы сылдьыҥ, биһи эмиэ куруук эһигини ахта саныы хаалыахпыт. Уонна оттон бу кылаас миэхэ наһаа үчүгэйдик үөрэннилэр, бүтэрдилэр. Вообще сылтан сыл сылтан сыл эбиллэн, кыһаллан, холобура, бастаан ыларбар арыычча оттон орто соҕус математикаҕа сыһыаннара орто соҕус буоллаҕына, кэнники бүтэрэллэригэр отой бары хайдах эрэ наһаа үчүгэй үлэ постоянно систематическай үлэ түмүгэ онтон ким биир тахсар түмүктээх онон чисто бары хаачыстыбанан бүтэрдилэр математика экзаменин эмиэ. Биһиги төрөппүттэр бүгүн долгуймаал олуйар оҕолорбут оскуоланы номнуо бүтэрэннэр оскуолаҕа тахсан эрэллэр. Онтон күүс-көмө буоламмыт үөрэххэ киллэрэммит инники олохторугар суолларын булуохпутун наада. Мин бу бэйэм этэр буоллахха бу үһүс уолум бүтэрэр, Милан Павлов. Түөрт уоллаахпын, онно бүт үлэҕэ көһөн кэлбиппит, сэттис кылааска көһөн кэлбиппит, куоракка олорор этибит. Наһаа үчүгэй оскуоланы бүтэрэн махтанабын. Барыгытыгар бу оҕобун наһаа үчүгэй көрөн-истэн бу маннык наһаа элбэх ситиһиилээх, үөрэҕэр үчүгэй, наһаа спортка түһэн элбэх ситиһиилэрдээх бүтэрдэ. Инньэ мин учууталларбар олус махтанабын. Оннотон биһиги бэйэбит мин бэйэм Хатырыктан төрүттээхпин, Хатырыкка үөрэммитим, манна эмиэ убаастыыр таптыыр учууталларым бааллар. Ол Раиса Семеновна мин классный руководительницам этэ. Миин 5 класстан 11 класстан үөрэппитэ. Эмиэ наһаа элбэхтик математиканы үөрэппитин өйдүүбүн. Эйи курдук. Оны мин эмиэ онон Надежда Степановна баар ити первойтан 4 класстан үөрэппит учууталым. Эмиэ самый бастыыр киһибит. Онно манна миигин үөрэппит эмиэ учууталларым бааллар. Онон миигин иискэ хоҕуйбут Венера Никитичнаҕа, Венера Николаевнаҕа Никитичнаҕа махтанабын. Миигин эмиэ наһаа иискэ үөрэппитэ. Ытыы-ытыыбын иистэнэрбин өйдүүбүн. Эһи кыргыттар эмиэ чөкаатык үөрэнэн кэлбиккитин истэммин үөрэ иһиттим. Уонна махтанан тураммын биһиги учууталбытын Дарья Романовнаны бу маннык оҕолорбутун икки сийэ курдук көрөн истэн маннык наһаа үчүгэй оҕолорбутун көрөн кэлбиккэр махтанабыт. Оннуттан үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, элбэх үөрэнээччилэри наһаа үчүгэй бары быйыл экзаменнарын туттардылар. Оннук уже дальше баран тиис. Главное доруобуйаны куруутун үөрэ күлэ үөрэ ырыт, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу, онотон махтанан туран Үтэ шүтүгэр биһиги оскуолабыт коллективигэр, биһиги оҕолорбут кылаас бэйэлэрин оҕолорун курдук көрөн истэн үчүгэй баҕайы кэлбит Дария Романовна учууталлар маны кэлбит биһиги оскуолабыт дьаһалтатын заалыгар Виктория Николаевна махталбытын тиэрдэбит. Онон оҕолорго барыгытыгар таһайын этим эһиги Нам улууһун Нам улууһун элбэх чаҕылхай быһыы республикабытын эрэ буолбакка Россияны даҕаны аатырдыбыт элбэх чулуу дьоннордоох улуус оскуолаларыгар үөрэнэн кэллигит. Онон Нам улууһун Эҥсиэли хочотун өрүү хайгыы ааттата сылдьын. Уонна буллаҕына бүгүн умнуллубат түгэн буолла эһиги оруобуна булган кэлбит күҥҥүтүгэр биһиги дойдубут салайааччыта Владимир Владимирович Путин оруобуна бүгүн бу Саха эһигэтин кэлэн үлэлээн барда. Онон эһиги банкеттаабыт күҥҥүтүгэр эһиги барыта абыдаллаах буоллун, иннигитигэр баҕарабын эһиэхэ баҕарар үөрэххитигэр киирэргитигэр, оннуттан өрүү бэйэҕитинэн киэн тутта сылдьан, бэйэҕит төрөппүттэргитинэн, учууталларгытынан, оскуолаҕытынан, тапталлаах дойдубутунан, наммыт сиринэн, саҕаҕыт сиринэн эйэлээх олоҕу барыта тэҥҥэ буоллун. Онно учууталларбытыгар улахан аҕарда биһиги эдиэҕэ оҕолорбутунаар улахан долгу бүгүт буолалаах. Онон улахан ситиһиилээх ылбыттарына Тэбэки дьорбутун туттарбытын көҥүллэҥ. Улахан махтал. Онно биһиги истиҥ подарокпытын бүгүн бэйэм киэммин наһаа туох долгуйан туран олох кирман билэҕит Баараҕай. Баараҕай туга. Бу манна учууталбыт бэйэтэ төрөөбүт ыйынан күнүнэн наһаа үчүгэйдик бэйэтигэр сөптөөх гына именной туох оҥорон биэрдилэр. Манна доруобуйа тааһа баар, манна хаччы тааһа баар, манна удача тааһа баар, барыта баар. Бу манна үрүҥ көмүс туохтаах барыта хаччы тардар доруобуйаҕа сыһыаннаах наһаа үчүгэй бу браслет оҥорон таһаардылар. Ини гынан бэйэн маны наһаа үчүгэйдик эппэт туох маны салҕаатылар наһаа үчүгэйдик аастылар эбит барытын бэйэҕэр оҥорон биэрэллэр эбит. Наһаа үчүгэй маны күөллүүр наһаа үчүгэй. Уонна биир подарокпыт наһаа махтанан тураммыт бу эмиэ бэйэтэ значениелаах диэтилэр. Наһаа элбэхтик көрдөөн көрдөөнмүт бу бүгүн булан ыллыбыт. Бу доруобуйаҕа доруобуйаны харыстыыр наһаа үчүгэй ытарҕа. Үрүҥ көмүс оригинальнай баҕайы диэн наһаа сөбүлээтибит төрөппүттэр эмиэ маны таллыбыт. Маны дьэ куруутун доруобай эрэ Саамай онно ол иһин браслеттар да баар, үөһэҕэ да баар диэбит. Дьэ, этэҥҥэ бары бары барыта махтал. Биирис кылааһым дириэктэригэр диэри сиэттиспитинэн үөрэннилэр бу үс оҕо. Онон биһи 11 сыл уһу эн биннэһэрбит, үһүөйэх бэйэбит бэйэбит бэйэбитигэр арт комитет буоламмыт учууталбытын кытта биир сүбэннэн оҕолорбутун оскуоланы бүтэрэн үөрэн дьоллонон турабыт. Бу 11 сыл тухары биһи учууталбытын Наталья Семеновнаны ытаппыппыт эрэ, ыллаппыппыт эрэ, ону сороҕун сыттыга бэйэтэ билэн үөрдүбүппүт, хомоппуппут да баара буолуо, олох араас. Оҕо мэник, ол быыһыгар эбээлэр, ийэлэр хаппырыспыттар да, ону барытын тулуйан, уйан, биһигини 11 кылааска экзамеммытын барытын этэҥҥэ туттаран, оҕолорбутун бу киэҥ олох аартыгар атааран эрэбит. Онон биһиги бүгүҥҥү дьоро киэһэ бэһис кылаастан ийэбит курдук саныыр учууталбытыгар кыракый сэмэй бэлэхпитин туттарыа этибит. Бастан туран оттон бүгүҥҥү үөрүүлээх олоҥхолоох күммүтүнэн оҕолорбутун эҕэрдэлиибит оҕолорбутугар баҕарар үрэхтэригэр киирэллэригэр отуона саамай улахан махталбыт биһиги оҕолорбут учууталларыгар буолаллар кинилэр билиилэрин туох баар сыраларын биэрэннэр биһи оҕолорбут этэҥҥэ оскуоланы түмүктээтилэр уонна кыргыттарбытыгар сибэккилэрбитигэр сибэкки бөтөн туттарарбытын көҥүллээх. Улахан истиҥ махталбыт биһиги класспыт салайааччытыгар Екатерина Спартаковнаҕа Бу оҕолорбутун бэйэтин оҕолорун курдук наһаа үчүгэйдик аттыгар илдьэ сылдьан, бэйэлэрэ даҕаны биһи оҕолорбут наар күн диэки сылдьаллар, бэйэлэрэ туспа вечеринкэлээхтэр игин, бэйэлэрэ эргэ да оттон үчүгэй баар хамаанда буолаллар сөп, оттон саамай улахан оруолун оонньообуттан класс салайааччыта буоллаан. Ол иһин Екатерина Спартаковна күнүскү эмиэ эҕэрдэлиибит, уонна сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээх. Уонна биир биһиги махталбыт, бүгүҥҥү махталбыт биһиги тамадабытыгар Уруйдаанаҕа буолар. Мин ону тамадабытын бастаан кэпсэппиппит эрдэ, ол кэнниттэн буоллаҕына билиэнэ туох улахан баа халаан утутайан арай Уруйдаана миэхэ суруйар бу мин эһиэхэ бэйэм көмөлөһүөхпүн баҕарабын, эмиэ кылааппын киллэриэхпин баҕарабын, онон баһаалыста конфеттын босхо хатан конечно үөрдүбүт, долгуйдубут уонна ол иһин бэйэбит ааппытыттан бу өйдүү саныы сылдьаргар именной бэйиэхэ бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээх. Нэһилиэкпитигэр, улууспутугар этиллибитин курдук дойдубутугар туһалаах дьон буолан улаатан. Биһиги бу эмиэ номинация олохтоор театральный Онно уолбут мистер целеустремленность диэн аат иҥэрбитэ. Онтон кыыспытыгар была мисс Нежность. Урутун кырдьык Лизабыт Нежнай. Курук наша Лиза. Уонна биһиги бу төрөппүттэр бэйэбит ааппытыттан ити учууталбытыгар бэриллибитин курдук бэйэлэрин ааттарынан тылларынан күннэринэн эмиэ маннык оҕолорбутун харыстыыр үөрэххэ үөрэххэ таптыыр үөрэхтэригэр киирдиннэр диэммит маннык харысхал курдук оттон браслет оҥоттордум. Үөрэппит дьоннорбор Махталбын тиэрдэбин Кып-кыра бэйэбин Кынаттан көтүппүт Үөрэппит дьоннорбор Махталбын тиэрдэбин Дьол диэн кутугун ким этиэҕэй, ким кэпсиэҕэй? Мин өйдөбүлбэр дьол диэн бу курдук, хас биирдии түгэни сөпкө туттуу, хомолтону билэн, ыыраттан үөрүү. Арасатыга аралдьыйбакка, сылгы-соруккун элэ ыыппакка, барытын ситтиһэн, оскуоланы ситэ. Доҕоттор, дьоллоох буолуохайыҥ! Доҕорум дьолуом сай, иннигэр турар таабырынытай, судургутук олоҕу көрүөххэ, бука барыта бэйэҥ илиигэр. Кыраттан үөрэн, хас түгэни сөпкө тутуун, оччоҕуна барыта табыллыа, жолан иннигэр дьэ арыллыа. Үҥкүлүөт, илиибитин үҥкүлүгүн бары, хей, хей! Күн тулаҕарын сыратыгын дьол диэни билэн эммитэн арыллыгын Соҕотохпут диэҥин сананыма, бэҕэҕэтанан хаалыма, тулаҕар дьону, ол бар диэн дьолу. Күтэ хойут үлгөмө буоланнар, илэринэ унаннар, сатаматы сатын, Yollubatın köyü. Kiralar, иннигитин кыйыны хотугу барбай, доҕорум сай, иннигэр турар таабырынытай, судургутук олоҕу көрүөххэ, бука барыта бэйэҥ илиигэр. Кыраттан үөрэн, хас биирдии түгэни сөпкө тутуу, оччоҕуна барыта табыллыа, жол иннигэр дьэ арыллыа. Asa төгүл барыгытын Үөрэххитин түмүктээбиккиттэн ис сүрэхпиттэн баҕарабын дьолу соргуну, устудьуоннар сылларгытын умнуллубаттык ааһаргытыгар, уонна саамай сүрүнэ диэн студенчество сылларын толору түөскүтүнэн билиҥ диэхпин баҕарабын. Баһыылары. Сырдыктан сырдыкка, үрдүктэн үрдүккэ, 11 сылларга үөрэммит оскуолам күндүттэн күндүгүн билигэ бикпин өрүтүн өйдөҕүм үөрүнэн ахтарым кып-кыра бэйэбин кынаттан көтүппүт үөрэппит дьоннорбор махталбын тиэрдэбин.